Эне Тывам, эриг баарлыг ием ышкаш, энерелдиг Эне Тывам. Эзимнерлиг тайгаларда эзир кара киштеп тур боор. Калдак-Хамар ыдык артын кара эзир эргип чор боор. Агар сынныг шарануурлуг аккааларның чурту ол дээр. Амбын ноян чазаа турган Аяс дээрлиг алдын Тес-Хем. Тес-Хем кожуун чуртувустуң база бир төөгүлүг черлериниң бирээзи. Бурунгу Тываның төвү чораан онза оранче аалдап чедип келдивис. Тес-Хем кожууннуң база бир онзагай чери, онзагай сумузу. База-ла хөй-ле ындыг алдар-аттыг, танаандылыг кижилерниң база чурту. Ак-Эрик сумузунче бар чыдыр ам, мындыг төнчү чок сайгын ховузун көрүп каапкаш, маа-ла ховунуң күжүн, оштаарга база энергиязын аар дээш туруп, салгын-дыр. Ылап чүгүрүк аъттыг болза, маа элээн шуут аъттың караа маңы-биле ховуга ана ужуккан ышкаш, бергилеп тур болза, черле шуут кежээ-ле болуп тур. Оода чадаг-даа азып чиин. Халыглаптар бе? Ара-дыр каяа халыыр чүвел, черле аът херек турган. Аъдым чидирип аар чүвем дей. Чидирер черге чалаштыр. Ак-Эрикче хаптывыс. Аалчыларывыс, Агар-дааның эдээнейде, Алдын-Тестиң эдээнейде, Ак-Эрик сур чуртун чурттаан аккаа чондан изиг байыр! О, амыр-менди, амыр-менди. Ак-Эрик сумузун ам шупту билбес кижи кайда боор. Хөй-ле ындыг талантылыг, ховар кижилерниң болза чурту. Ол ховар кижилерниң бирээзи бистиң тыва чоннуң болза ынак ыраажызы, хөй-ле кончуг чараш ырларның автору, бистиң кезек салгалдың болза шуут дыңнап өзүп келген ыраажызы дийин. Бо хүнде бистиң аравыста чок-даа болза, Данзырын Аяска ырызын дыңнаваан кижи чок, ооң ырларынга ынак эвес кижи база чок. Мен амы-хуумда мен безин черле ооң ырларын дыңнап, кара чаңгыс кылдыр ырлап өзүп келген мен. Ынчангаш Ак-Эрик сумузунуң көдээ культура бажыңын болза ол алдарлыг ыраажывыска, артизивистиң ады-биле адаан болуп турар. Ынчангаш иштин база сонуургап, ыраажывыстың төөгүзүн база ам ооң иштинде мөңгежидип, чырыдып, чурук-чарыктары база бар. Ынчангаш ам иштинче кирип сонуургап көрүңерем, чаа. Клубтуң болза эргелекчизи Алдынай Анай-ооловна баштаан бо көдээ культура бажыңының болза ажылчыннары чылыг-чымчак уткуп алды, четтирдим улуу-биле. Бо артизивистиң дугайында бодунуң өскен-төрээн чериниң улузу, чоок кижилери, чону ам канчаар ону сактып чоруурул, таныштырып чугаалап көрүңерем. Ийе, ам Аяс Владимирович Данзырын дээрге ам бистиң чаңгыс чер-чурттуувус, аңаа болза бүдүн чонувус чоргаарланып чоруур бис, шак-ла ындыг сылдыстыг. Тыва Республиканың алдарлыг артизи болза, кончуг ындыг чаңгыс чер-чурттуглуг болганывыска болза чоргаарланып чоруур бис. Бо хүнденге чедир болза аныяк өскеннер ооң болза уран талантызынга болза мөгейип, ооң ырларын болза сонуургап, дыңнап, ырлап чоруурлар. Ол болза ам өскен-төрээн сууру бо, ойнап өскен кудумчузу, школазы, база бо-ла клубувуска болза кезек үеде ажылдап-даа чораан Аяс Владимирович эштери-биле маңаа болза ырлап, бодунуң болза талантызын болза башкызы Демчик Бижи Малчыновнаның өөреткени-биле маңаа болза ырлап, концертин-даа үндүрүп чораан кижи. Эгеки базымнарын ам бо шак бо сценадан, бо клубтан база эгелээн болуп турар чей. Ынчангаш шынап-ла Аяс Владимирович Данзырын дээрге Ак-Хаа чоннуң чоргааралы, үнелелдиг сылдызы, кыска назынында ол бодунуң сеткил-сагыжындан, чүрээнден ырыларны чогаадып, чонунга бараалгадып чораан. Ынчангаш шынап-ла чажындан уран талантылыг, бойдустан чаяалгалыг тускайлаң төл болуп төрүттүнген турган. Ам бо хүннерде бистиң Аяс Данзырын аттыг көдээ культура одаан 2006 чылдың ноябрь 2-ниң хүнүнде сылдызывыстың чырык адынга тураскаадып адаан чүве. Маа ооң мурнунда школага турган, ой-ла школага турган деп дыңнаан мен, ол бо акавыстың болза музейи турган деп-даа. Ийе, Кызыл-Чыраа ортумак школазының доозукчузу, ол школага өөренип чорда, Аястың болза башкызы Демчик Бижи Малчыновна, ыры башкызы, хөгжүм эң-не баштайгы базымнарын болза бастырган башкызы ол-дур. Башкызы Аяс чорда-ла школавыска дыка чараш музейни ажыдып кылгаш, ооң бирги кеткен идик-хеви, ойнаан бирги хөгжүмү, бир дугаар ырлаан ыры, бир дугаар чогааткан ыры дээш, шуптузун делгеп салып каан турган. Ам черле айыыл-халаптан 2008 чылда школавыс өрттенгенден музей чок болган чүве. Ам бо хүннерде база школада музейни ажыдып турар, ооң база бир булуңунга ооң чараш чогаалдары, хамык төөгүзү шупту көстүп кээр болду. Ынчалза-даа кыска назынында болза ам бо кезек делгемнерни, чарануурну, агарсыын дээш черле бүдүн Таңды Тывазынга каңгырадыр, чаңгыландыр болза ырлап каан болгай. Ынчангаш ам бо артизивистиң болза уран чүүлү өлүм чок-тур ийин але. Ындыг. Кезээде дириг чоруур деп бодаар мен. Чүге дээрге шынап-ла соян чоннуң ыдыктыг черлерин сеткилинден үндүр ырлаан оглувус бистиң аравыста чок-даа болза, бо хүннерде кады чоруур деп. Ам дараазында Тываның төөгүзүнде эң-не алдар-аттыг болгаш эң-не салым-хуузу кээргенчиг болган Эзир-Кара деп аъттың төөгүзүн сонуургаар-дыр бис. Албан-биле бо малдың болза төөгүзүн сонуургаар дээш ам хөй-ле ном, дептерде база бижиттинген болгай. Албан-биле сонуургаар дээш ам салгалы черле чоок кижизи кончуг шын чугаалаар боор дээш, салгалын Соян Сайын-Белек Михайлович, бо малдың болза ээлериниң салгалы-дыр. Чаа, амыр-менди. Ам бо алдарлыг аъдывысты черле сонуургадып, ооң төөгүзүн, силерниң төөгүңерни кысказы-биле таныштырып көрүңерем, акым. Хаан-Көвей деп чер бар. Хаан-Көвей деп улуг-дур бо. Таңды мында-дыр бо. Хаан-Көвей база мында бар-ла. Ынчаар чаттылган ол-дур. Орта чурттап чораан дээр. Бо Эзир-Кара база орта төрүттүнген. Саян Сандаңмаа кырган-ачай база кончуг аътты таныыр кижи деп билир мен. Хөй чылгы турган дээр. Ам ону хаварга ам чожаң-чажаң аъттан аарга база ол хавырып турувуска чованчыгдан. Ынчаш ол старик чок турар аъдында ону мунуп кааштың, ол бөле чапкаш, ынчап чоруптуң-даа, ол кырган-ачам болдур ынчаш туран каралыыр. О, мону ам чоо эмин эрттир ынчан мунупкан-дыр силер, ийин, каш мунупкан-дыр силер дээш көрүп каар турган дээр. Ол аъды-биле кончуг-ла ындыг чоок турган-дыр аа. Оон ам Бии-Хемге шуут кончуг кызыл-орук аът турган дээр. Ол-даа тос чүүл чүгүрүк. Кырган-ачам ам бо ханам бо көнөр бо 35 чылда эрткен, 36 чылда, 37 чылда эртип тур. Та каш дугаар чылында че чеде бергештиң көрүптер, ол кызыл-орук аъдың ана баа болза-даа болу берген. Ам Эзир-Караны шуут эртер хирелиг апарган боорга, кырган-ачам кажарлапкан дээр-дир. Кырган-ачам ийи кара аъттыг турган дээр. Ол хөй чылгының аразындан бир кара аътты алгаш чеде бергеш-ле, ам узун чар үнген турган. Чеде бергеш-ле, чарыштырар турда-ла, кырган-ачам ол аътты чеде бергеш-ле, ол Енисейге бар эжиндирер дээр. Эжиндиргеш, чундуруп кааптар. Ийе, ийе. Ынчаарга ол кызыл-орук аъттың ээзи база: «Ба, Эзир-Караны ынчап турар шыжыдаа» дээштиң, база чундуруп каапкан дээр. Ынчан ам баан соодуп каан аътты чундуруп болбас-ла, суг дегзип болбас. Ол ынчан кажарлапкан кижи болуп тур ийин бо. Бо кырган-ачам мында. База-ла кажан ам өске кара аътты келгеш, шундурупкан хевирлиг. Ийе, өске кара аътты салыпкан дээр-дир, вообще ийи кара аъттыг турган. Шак ындыг төөгү бар. База харын ашактарның угааны дээш-ле мерген угаанныг турган ийин олар. Ынчаптарыңга, бо эжиң ам адааннашкаш, шундуруптар эвес бе деп. Ындыг-дыр. Ынчангаш ам-даа черле чүгүрүк аъттыг чораан алдарлыг кижиниң ындыг салгалдары ам-даа чүгүрүк аъттар силерден аравазын, ам-даа наадымнарга эртер болзун деп ындыг йөрээлди салгаш, четтирдим, акым, көрдүң бе? Солун чугааңар дээш. Ээзи Соян Сандаңмааны актыг черге кончуг-дур дээш адып шииткениниң соонда, Эзир-Караның база салым-хуузу улустуң чугаазы-биле аңгы-аңгы. Бир болза тайгага ыяш бадырып турган ажылчыннарның холунга өлүр ажылдаан дээр. Бир болза Барыын-Хемчик кожуунда Самдар-Кожай деп кижиниң аалынга кырып өлген дээр. Бир болза дайын үезинде Тывадан хөй мал бөлүп турган үеде ол хөй аът аразынга чой барган деп мындыг чугаа база бар. Бир болза кончуг-дур кижиниң ады дээш Эзир-Караны адыгуузун малды адып шииткен деп мындыг чугаа база бар. Оон аңгыда Межегей сумузунуң чоогунда кончуг чүгүрүк аъттың бажы дээш бедик ыяшта аскан деп мындыг чугаа база бар. Бо-ла чугааларның аразындан кайызы шыны орта билдинмес. Суур иштинге база-ла бир онзагай кижиге таваржы бердивис. Ол болза сөөлгү үеде республикада кончуг сайзырап турар «Сыдым байырлал» деп байырлалдың болза эгелекчи тургузукчузу Лаңаа Күрдагба Орлай-оолович. Ол «Сыдым» байырлалын эгелээр деп черле канчап, кончуг, ону кайыын, канчаан эгелээн силер черле, «Сыдым» байырлалын эгелээр деп? Эгезинде болза ону эгелээн ужуру бо Кызыл-Чыраа школазынга «Аныяк чылгычы» деп бөлгүм болуп турган. Оон директор бир хүн мени келдирткеш, ындыг бөлгүм бар-дыр, ажылдаар сен бе дээрге, мен дораан боданмайн-даа чөпшээрешкеш, ажылдап кирипкен мен. Оон 2 ай дээрезинде, ол үеде аал Шарануурга турган, ачамның аалынга турган мен, оон ам силер ынаар чоруур болза, чеде киир боор силер. 40-50 километр чер. Оон кээп аъттыг-даа эрттирип турдум ол бөлгүмнү эге дээрезинде. Оон оолдар сонуургаар аъттыг болган. Бак мыңгы кылыр. Ийе, бөлгүм болган чүве. Бо аът херексели колдуу кылып өөредип. Оон ийи чаңгыс-даа ол мунукчулар, бодум бичии тургаш база аът мунуп чораан болгаш, бо үеде аът мунары база ындыг айыыл онза улуг апарган боорга, ону база бичии ол талазынга база өөредип турган мен. Аътты таптыг мунарын дээштиң чарыш аът. Оон оолдарны өөредип чоруп турумда, сонуургал улгадып чор, билип, уш-бажын билип эгелээннер. Ынчаарга аъттың ам чулар чүгенден эгелээн мен, киженнеп өөредип, оон эзертеп өөредип, ам чеже-даа көдээ суур болза, шупту база билбес боор черле. Шупту ынчалдыр дескизи-биле белен апаарга. Эге дээрезинде ана бо школа иштинге чирим чарым маргыштырып, ынчалдыр өөредип эгелээн мен. Кым кончуг дүрген өрүптер, чараш өрүптер дээш. Оон шорап баарга, сыдымның хөрээн өрүп эгелээн мен. Оон ол оолдар, башкылар чугаалап тур, часпар чүү-даа дивес, ол баглар өрүп кыштап турар апарды оолдарывыс-даа деп тур. Ийе, ийе, ийе. Оон Мында Кара-Хаакка болганда бис албан мында баргаш, ам ол Кара-Хаакка ону тырттырып чеде бергеш, девискемде ында мындыг кижи бар дээш, ам болза силерни чугаалап турар. Кончуг улуг хоочун, хаачын улуг ийин деп бодаан, аныяк кижи эңгел. Көңгүс аныяк кижиниң болза бажынга мындыг солун бодалдар, солун чүүлдер болза кирип, республика чергелиг болза мындыг кончуг чараш болгаш эр мөзү-бүдүштүг мындыг мөөрей маргылдааның болза үндезилекчизи болуп турар. Ол-ла черле ындыг, бодум база черле ындыг аът-мал сонуургал бар болгаш, «Сыдым» байырлалын эгелээн кижини олчаан чүү дээр дээш, бажыңында келдим ам. Бичии оолдарга сыдым бе? Ийе, бо бичии чажындан черле эдигип өөрензин дээштиң бо. 3 харлыында-ла харын белек кылдыр берип база чораан дээш ужурлуг шаанда. Даайы кижи сыдымдан мал-маганын өнчүзүн сөндүрүп бээр турган дээр. Анай-хураган, бызаа, Чаадан бир азып берген бир кижи черле бо сыдымны ачазы азы ачазы кылып бээр азы даайы кижи белек кылдыр берип чораан деп. Үш харлаан калбак доюн эрттирип турар үезинде бээр турган эле. Ынчаарга ол ону моон эгезинде сыдым турар. Чөдүрткүш дээр эдим, эзи хүлбүс мойнаандан кылып берип чораан. Оон-даа бичии бе? Ээ, хүлбүс мойнаандан. Чүү дедиң? Сөдүрткүш. Сөдүрткүш бе? Сөдүрткүш, сөөртүр. А, сөдүрткүш. Ана сөөртүп чоруур. Ана ойнап баштайгы кол халын эдиктирер хевирлиг болуп турар. Оон бо ам уже шор апаргаш, 6-7 харлыг оол ам мооң-биле авазынга бызаан сыдыннап берилеттер. Дошкун алдырбас деген бызааны. Ийе, ийе. Ам бо оолдар болза чайын 5 аарда сыдыннап берип тур улуну мээ болза. Бени саап турар де? Бе саап тур бис. Шагда-ла бичии. Ам канчаар төрүп турар ынчан эле? Ам арай чайын, чай ортузунда. Оошка шуут хамызың ижер, база ижер бодадың. Чайын черле яалы ижер силер. Чайын черле ам шор көй кылдым. Ам бо чоң ам бичии кижиге кайы хире, метр кайы хире боор бо? Кулаш. Мына бичии кижиниң кулажы-ла база-ла 5-6 кулажы-ла. А бодунуң кулажы-ла де? Ийе, бодунуң кулажы. Ам узун бир утка чок, ораажыр көрдүм. Ол дем сыдым дээрге ол элээди 17, 18 харга чедир болгу. Бо улуг кижиниң улуг 9 кулаш бо-дур ам. Эмдик, кандыг-даа эмдик чоон малдан сыдыннааш, кижи боду-ла шыдаар болза, салбас-ла сыдым. Ам бо мында урук көрүп тур мен, ам ону черле. Сыдымның соонда мону сонуургап көрдүм черле. Мээң ачам ам чок апарган кижи. Миннип кээримге-ле малчын чораан мээ болза. Миннип кээримге-ле өңнүң бүзезинге, хаяазынга ынчалдыр киир суп каан-дыр боор ийин урукту. Чүге дизе кажан, кандыг-даа үеде белен турар дээш, мал хайдадыптар, мал тудуп ап дедир, аът кырындан келгеш-ле ушта тыртып алгаштың ажыглай бээр. Белен турар. Ынчалдыр өгге, өңнүң бүзезинге ийи бүзени өттүр мынчаар ызыртып каан-дыр боор. Ийе, ийе, ийе. Куйбу дээр бо, ам тургустунган дээрге бо чыраа. Чыраандан шупту бир тал узун, моон-даа узун турар. Ынчангаш мону доглап эжип каан-даа турар, мен ханы өрүп каан ол. Бо куйбу дээр моозун. Баан куйбу дээр. Ийе, талдан тургустунар. Ам кымчы-биле ай дээрге мал база ындыг көрчүп, сүртүнмес, тардынмас-даа, ам бо урук-ла амыр-ла. А, чүгле мал тудар эвес, ана мал база сүрер боор. Ийе, шуут бо шээрзиг малга шуут амыр-ла. Ам бо чылгыга болза дуу кижиже бак чаңнаар ындыг белер суг-дур, чожук. Кижи кээрге деткилеп-деткиленир, дуу кулун алын харам чаа төрүп тур ээде, чоокшулатпас ээде амыр-ла тудуп алгаш. Каш метр көрүңер. Айдап чоруур силер ыракта мал. Сүрдүнгүр боор дейн. Ам малды тударда маңаа баглап аар-ла болгай. Андыг. Ийе, ам мал тудар ажыглаарда болза, бо мал ай дээр урук. А бо ай дээр урук-биле тудар урук база аңгы боор да? Аңгы боор. Бо чаңгыс узун баг турар маа, ол багны маа лап быжыг кылдыр баглаар, баглап алгаш ам тудар мен. Кижи бо дейн. Дургааскай баглап каан турган бо. Сыдын-садын чазып дүргени-биле. Бо дейн. Шели бар эшек ана өрек. Одан аразында. Ак-Эрик сумузундан ырак эвесте Ногаан-оол Сувак-оолович болгаш Айлаңмаа Дадар-ооловна көдээ ишчи малчыннарның аалында келдивис. Бо аалга келгеш, аяк шайны ижип ора, тус черниң улузунуң чиир чемин сонуургадывыс. Ээжегей, чөкпек, Тес-Хем чонунуң халимагы дээн хевирлиг хөй-ле угбавыстың кылган чемнериниң аразындан тырткан деп үүжелеп чиир чемни оюн-биле сонуургап, ооң канчаан кылырындан эгелеп сонуургап айтырдывыс. Тырткан дээрге бо ам инектиң болза эң-не эки шөнчүзү дийин, сарыг шөнчү, чаглыг. Бо маңаа тыртаңдан эттен өске чүнү-даа суккаштың, катап чиир болза, моон андан уже Чок-ла боор деп мен бодумче бодаадым. Бо тускай кылдыр хөөкүй малдың база тускай чаяалгалыг шөндүзү-дүр. Сарыг шөндү. Ам чаа бистер тыва улустар шаандан тура бистиң именно бистиң бо дескем, мен бичии турумда-ла кырган-авам, кырган-ачам суглар боорумда дыртаң деп чүвени аңдарып чиир. Ындыг чүве. Ынчангаштың мен бо база соңгаар районнар дыртаң деп чүвени билбес турда-ла, мен бичии турумда-ла дыртаңны чиштээн соонда-ла кырган-авам көжүр ол чиштээн чүвениң моюнунуң эъдин шылып алгаштың, аңгы салып алгаш, шөндүлерин база аңгы салып алгаш, эртенинде аңдарып каапты шин. Оон чаарга ана ам бо амыдыралымда көрүп чорумга, дыртаң дыка мындыг аңдарар шөндү дыка узун болур чор дийин. Бир инектиң чүзүнден узун кылыр дээр болза, тос үнүп болур чорду. Чолдаксымээр кылып аарга, 12 дыртаң үне бээрге, кыштадыр праздник-прузниктерде бирээлеп хайындырып чиирге, марша чеде-ле бээр болур чорду. Ынчангаш ам ону тыртып каан эътти. Шаанда болза бо чок кулча каар турган. Тыва кулча бо. Тыва хову кулчазы. Ийе, хову кулчазы. Бистиң аганның кулчазы тайга кулчазындан амданныг, күштүг. Чыды безин дыка чаагай болду ийин. Оон конют каар. Конютту кайыын алыр силер дээрге, тайгадан. Мен булгадып кээш, тайгага чайлааштың. Тайганың хем кыдыынга үнер, үнүп чорду ол конют деп чүве. Конют-биле кулча холаарга эки. А мында конют чүү чокта соңгуна холуп алдым. Эрте. Ийе, черле ам сайзырал бай деп, черле база. Ийе. Ам бо мында болза анаа ындыг чаглардан мен хой кудуруунга дыка ынак мен. Манчы-даа кылдыр хой кудуруу тыртып аарымга дыка эки болур. Амданы. Ам эъттерниң эң экизи хой эъди ындыг аа. Хой эъди дыка эки. Меңээ болза. Ынчаар ам ону мынчап. Бо эътти аккуратно. Бо шөндүнү анаа мынчаар чинин чайыпкаш, аңдарбас, чугбас, мынчалдыр доңуруп аар-дыр бис ийин. Доңуруп деп салып аар бис. Ам мен болзумза артыкшылдыг чүвем бо доңуруп кааш, чазын-даа аңдарып чиир кылдыр ынчап аар мен. Доңуруп аарыштың. Ынчаш бар болуп тур. Холодильник деп чаагай чүве бар-ла, ынаар суп каар. Бо шагның. Ийе. Эки чүүлдери-даа. Ам муну аргалыг болуш, шуут бо чүнү мынчалдыр чылдырбайн тургаш, эки хөйнү тырып аар болза, эъди хөй кирер кылдыр деп кырган-авам күжүнде деп чагыыр. Чагып чораан күжүр амытан. Ай, кырган-авамның ачызында-ла чип хол-будка даараны чүгээр болган чүм. Ай, кырганнарның буянында ол кижи кылбас-даа болза, көрүп чоруур, ооң чанынга өзерге, кижи улгадып кээп, дөмей-ле ону кылыр апаар болур чорду. Ийе, ам сактып каракка бээр. Сактып бээр, ийе. Ам бо дыртанывысты долдур сукпан мен. Ам чааш бо бичии шала чоончук удазын дээр бис бистер. Дескен болза. Ба, именно Ай-Херек улузу. Удазын-биле ынчалдыр шарап аар бис. Ынаар районда хендир дээш чок. Ийе, хендир. Ийе, удазын-биле эки аргалыг болза, сыдымнай, ынчалдыр сыдымнай, ынчапкаштың шарап аар болза эки. Анаа-ла. Кыжыгдыр ор. Ийе. Анаа-ла ынчалдыр шарап болза, чештине ээр чордум. Чештине ээр суг-саа, амданныг суг-саа төктүп каар. Дээш мону хайындырарда, бичии ынчалдыр, ынчалдыр шииттеп көрүп турарыңар, бо чымчак-тыр бе? Болган дээр болза, ынчалдыр ложка-ла ынчаарыңарга кадыг апаар эъди. А болган-дыр дижир силер. Эрттир хайындырыптар болзуңарза, шөндүңер чарлы бээр. Ол-ла, ам чүгле пашче суккаш хайындырар. Эртен ам. Ийе. Дүлүпчүпкеш, агарсыны шаранууру кайы сен дээш хаптар бис. Ногаан-оол Сувакович акывыстың төөгүлүг солун чугааларын үелиг, чайлыг чүве болза, хонук-хонуу-биле дыңнап, хөөрежип-ле туруксанчыг. Чаңгыс хонук арай-ла эвээш болду. Ынчалза-даа чаңгыс дүн дургузунда акывыстың хөй-ле төөгүлерин даңны атса дыңнадывыс. Карашат, оон боршта салаа дээш, биргени салаа дээш. Дүүн чаа кылып алган. Угбавыстың база кежээ кылган датканын ам бертен чоруур бертинде дүлүп чоруур ол. Оон ам амданныын ам мынчаар тайылбырлап шыдавас чүве-ле. Арбас-ла. Аг-Эректен үнгеш, «Агар-сыны» деп ырда кирген Данзырын Аяс акавыстың ырлап турар «Агар-сыны» чоокшулап келдивис. Бо болза ам, бо черниң улузунуң чугаалап турары-биле бо Чөөн Агар, бо болза ам ынаар Барыын Агар. Бо улустуң ам тус черниң чурттакчыларының солун ындыг баштак кожаңнары-даа бар. Чүл дээрге ам бо Барыын Агар бо болган соонда, Барыын Агар чуртум-айга баглааш адаар бодай бердим. Баштак Баштак кара сээң-биле бадыланчыр бодай бердим дээн хевирлиг мындыг тус черниң болза ам аас чогаалы-биле дамчып чоруур мындыг чугаалары бар ам. Чөөн-Агар чуртум-айга чөкпек бузар бодай бердим дээш, оон артканын айтып бербейн барда, айыылдыг-ла турган боор. Чаа. Агаарзын шаран нуурум деткем, авыралдыг төрел, эргим ораным сен. Ак долган чажыла төлүм эргелеткен, авам ышкаш эргим ынак чуртум-дур сен. Тес-Хем деп бо тус кожуунну болза адаан кончуг чараш хем болза ам. Чогум бажында ол Моолдуң иштинден, Моол күрүнениң иштинден келгеш, Эрзин талазындан Тываже кирип келгеш болза, Тываның девискээрин таварааш, ам доо-ла бо карарып чыдар черлер бо хову ындында. Огодур баткан чер ол ийин, Тес. Алдын-Тес болза баткаш, улаштыр бо баткаш, Увса-Хөлче кирип бар чыткаш, беш харлы берген деп турар. Беш харлы берген, ынчангаш моолдар болза, ам чоок кавыда чодар улус Тавын-Тес деп турар. Тавын дээрге ам моолда болза беш деп сан ийин. Беш Тес дээн хевирлиг аан. Ынчангаш чарлы бергеш кирип чыдар. Ам ооң соонда бир моол улустуң болза бир ындыг ырызын дыңнаан мен. Бир чаңаа Ишкээрге чорааш, өске черни таварааш, хары черге чорааш келдиң, Узун-Тезим деп ынчаар ырлап турган ырызын дыңнаан болуп турар мен. Ам ооң соонда оон аңгыда моон көстүп турары-биле, мында Нарын деп хем бар. Эрзинниң Нарыны эвес, бо черниң Нарыны. Моон көстүп чыдар доо ол ак элезиннерден бажын алгаш, бо ынчаар чурумалданып баткаш, чааскаан, өске хем-даа Нарын хемге каттышпаан, бо хем-даа өске улуг хемнерге каттышпаан, кара чааскаан болза, арыг кылаң кылдыр баткаш, база-ла Увса-Хөлче кире берген болуп турар. Ана оозун бодаарга, бо тус черниң улузунуң чугаалап турары-биле, өске хемге-даа каттышпаан, өске хем-даа катпаан, ынчангаш шала ындыг нарын кижилер ышкаш, ындыг чааскаан чорааш болза, Увса далайже кирген ындыг болуп турар. Ам Увса далайже чоннуң чугаазындан алырга, 99 хем кирген деп турар. Далайже. Увса-Хөлче дээр ол ийин. Кирген, ооң соонда ам 100 хем кирген турган болза, улуг далай болур мен дээш, Увса-Хөлдүң ээзи ынчаар чугаалап орган деп, ындыг улуг төөгүлерден, бо кижилерниң, бо тус черниң чонунуң төөгүлеринден ынчаар чугаалап турар. Ам-даа 99 хем кирген, ам 100 дугаар хем кирген турган болза, Увса далай деп. Ам ынчалза-даа ам чоок-кавы кижилер ол кончуг чараш Увса-Хөлдү болза Увса далай кылдыр ынчаар адап, улгаттырып, амыдырап чурттап чоруур ындыг болуп тур. Тес-Хем кожуун биле Эрзин кожууннуң кызыгаары болза ам бо көстүп турар, бо хову ортузунда кара даг бар-дыр бо. Ямаалык деп даглар болуп турар. Мында болза кызыгаар, бо чартыы Тес-Хем, мындыг чартыы Эрзин кожуун апаар. Ам доо ыракта көстүп турар ол харлыг тайгалар бар-дыр ол. Ам дүүн бо Ак-Эрикке болза соян чоннуң чугаалап турары Хаан-Көгей сыннары деп сыннар ол болуп турар. Алызында болза бистиң тыва чоннуң, соян чоннуң чурту болуп турар ам. Амгы үеде Моол күрүнениң кызыгаарынче кире берген. Ынчангаш ам чуртун моолдарга болза ынчаар алзып эжелеттиргеш, бо чоннуң болза улуг ашактар үезинде ол чонну ынчап ызырып, шала чемелексеп, хомудаан сеткили-биле ам Эжээн улуг Көгейни ээн куруг кагбаан-на мен, Элчигенге, Дөрбеттерге ээледип кагган-на мен. Хаан улуг Көгейни кайыын куруг каар-ла мен, калгаларга, дөрбеттерге карактадып кагган-на мен дээш ам ол. Ында болза ам моол чоннуң аңгы дөрбет чон, моол чоннуң иштинде база аңгы оюннуг аймактар аайы-биле Элчиген деп аймак, Бистиң болза ам кандыг че, моңгуштар, чоодулар дээн хевирлиг аңгы-аңгы улустар дежелеп чыдып калган, ам бо сояннар болза бээрлеп, Эрзин девискээш ынчаан аңгыланып чоруй барган. Чогумда болза бистиң чуртувус турган дийин. Ам ынчангаш мооң-биле чүнү алырыл дээрге, ам бистиң хөй-ле девискээривис чүгле бо таладан эвес, доо улуг Россияның-даа талазындан. Мен ам Ишкин чурттуг кижи болганда, ам ону база черле чугаалап каайн, доо ол Ишкинниң доо ол Уру-Хем, Хандээр сыннары дээш, хөй Тываның девискээри бээрлеп, Тываның девискээри эвес апарган, Алтай-даа талазындан, Моол-даа талазындан. Ынчангаш черле бүдүн делегей кырында болуп турар төөгүнүң дайыннарының болза ам утказы чүгле чер дээш дайыннажып чораан чер. Ынчангаш аргалыг болза, черин, чуртун садар дээн хевирлиг мындыг чоруктарны черле. Ам бо сыннарывыс бистиң турган болза, кайы хире хөй аалдар, арбан сумулар-даа турар чадавас-даа. Ынчангаш моон-даа соңгаар ам чүгле чуртту улгаттырар, ол черлерни катап эгидерин кызыдар болза эки-дир але. Чер-черлерниң аайы-биле онза ындыг улуг, бичии төөгүлер турар. Ам бо мээң артымда кончуг улуг ындыг көшкелиг улуг кара хая бар. Бо Кара-Сайыр деп бо мындыг баткан сайырның иштинде. Оозун болза маа бир кайгал кижи Улуг Моолдан малдар сүрүп алгаш келгеш, маа бүзээледипкен деп турар. Ол бо талазындан ак кижи келгеш, ол кайгал кижини бүзээлепкен. Оон соонда ол кайгал кижи бо көшкениң өрү доо хаяже үнгеш, аъттыг ынаар болза үнгеш чыдыпкан. Үнгеш чыдыптар, ам оон соондан сүргүн сүрүп келген улустуң оглу, ашактың оглу болза боозун белеткээш, ам-на боолаайн деп баар. Ачазы соксаткаш, анаа кижи бээр чүткүй бербес, кончуг берге болган-дыр, көрүптээли, оглум. Бир эвес шыдавайн баар болза, боолап каар сен, шыдаптар болза, боду ынаар ынчап чоруй берзин дээш. Бо көшкениң өрү үнүпкен аъттыг кижини көрүп турда болза, ам бадар болза-ла бооладыр ийдиң хан. Ынаар ажып чоруй барган дээр, аът база кончуг кежээ-ле аът турган хевирлиг, эр боду база эрес-ле турган хевирлиг. Шак мындыг төөгүлер, бичии-даа ол төөгүлер чер бүрүзүнде хөй. Агаарсындан бадып келгеш, Шарануурнуң кыдыынга келгеш, болзумза, кудукка келдивис. Анаа ынчаан чугаалаар болза, СССР үезинде каккан кудук бооп турар. СССР-ниң чүү дээр, чаңгызы дийин-не, артып калган. Кудуктан үнген сугну ам бо тус черниң улустары аржаан, ижин баарга эки деп база ынчаан чугаалап турар. Шарануур тустуг болгаш, моон суглап ижер. Шарануур дээрге ам моолдар адаан хевирлиг. Нуур дээрге хөл дээн, шара дээрге сарыг, сарыг хөл дээн хевирлиг чүве-ле. Бо хөлдү долгандыр элээн харын чоруур, элээн улуг хөлдү. Багай аът черле долганып шыдавас, албан туруп аар. Чүгле кончуг аът хөлдү долганып шыдаар дээн хевирлиг мындыг чугааларлыг бойдам. Ийе, ылап-ла тустуг. Кыдыын долгандыр аалдар, чайын суг ам аалдар шуут караң дерип боор. База кончуг аалдар чайлаар чараш чер Шарануур болар. Шарануурну долгандыр көдээ ишчилерниң амыдыралын сонуургап, чаңгыс эвес аалга кирип чайладывыс. Агаарсынның эдээнде бурунгу бижиктер, стариналар бар дээн. Ону сураглап келдивис ол-дур ам. Бо хаяда болза чедип келдивис. А мында, оо. Шөө, аңгы-аңгы дылдарда бижип каан, көрем. Ону база ам ылап-ылап көөрге, мында эрги моол бижик бар-дыр бо. Хаяда оюп бижип каан. Бо ам төвүт бижик. Бо ам санскрит бижик хевирлиг кылдыр көрүп тур мен ону. Чогум орта кажан бижип каанын-даа орта сайгарар кижи чок. Чоокта чаа тып алган деп турар бо бижикти. Оон чорумал, чоруп бар чыткан аңчы улус мону көрүп каан деп турар. Ам оозун ынчаар бодаарга, чаада кылган эвес, эргиде кылган, база бир дагы үениң бижии турган. Ол кончуг эрги үеде база дөмей-ле улуг эртемниг кижи бижээн дийин, ону үш аңгы дылда эртемниг улус бижээн. Бо талазында эрги моол бижикти ынчаар көргүзерге, чуруун туттуруп алгаш барып көргүзерге, бо лама башкылар бо кырында бижээн. Бо кезек кырында чүве «их» дээн сөс болуп тур, моол дылда болза «улуг», бо болза ам улуг буян болзун дээн хевирлиг кылдыр бижээн. Кылдыр ынчаар көрүп турар болза, база бир кончуг ыдыктыг чараш чер турган дийин бо. Шөө. Аман. О, ылап-ла шуут кайыын-даа көөрге теве-дир чүве. Тес-Хем кожууннуң теве хаязында аалдап чедип келдивис бо. Мээң артымда көрүп тур силер. Кончуг төөгүлүг чер. Чон болза келгеш, күзелдерин-даа бо хаяның кулак-кулааның чанынга келгеш сымыраныр деп турар. Күзелдерин база бүдүрер деп турар. Мен база ам ындыг бир күзелим бар черле. Чугаалап каар мен. Клуб тудуу дээн хевирлиг улуг тудуглар үезинде армяннар келгеш, буза шаап чыткан. Буза шаап, бо мындыг сегелинге мындыг чезин болза буза шаап чыткан үезинде хан-дава чоок-кавыга турган аалдарның улуг кижилери келгеш, бистиң кончуг чараш эртиневис-тир дээш болза, шуут ону буза шап турбайн барган хан-даа. Хан-даа болза буза шап турбайн барган. Оон соонда бо улуг кижилерниң чамдыктарының чугаалап турары болза, бо тевениң чанынга бодаганы болза чыткан деп турар. А бодаган ам чап ыңай бээр чүдүрүп алгаш барган хевирлиг деп болза, мынчаар база чугаалап турар. Бажының чартыында мында келдивис. Ам кулаанга кээп сымыраныр дээр. Мында хевирлиг, мында бижик база бижип каан, көрем, аныяктарың «I love you» дээн-дир. А, I love кулак дээн ол бе? Кулак сымыраныр чери бо дээн хевирлиг. Ынчангаш ам ыдыктыг теве хаяга келгеш, күзелин чугаалаар. Ам сымыранып каан. Тес-Хем кожууннуң, Эрзин кожууннуң, оон черле ниити тыва чоннуң болза база бир кончуг маадырлыг ховар оглу Арзылаң Күдеректиң чурттап чораан черлери кезек, өскен черлери база бо-ла кезек деп, дем болза бир улуг кижи чугаалады. Ооң болза канчаар белеткенип турганын, доо ол улуг кая дидир мооң, бо кезек черлерге улуг даштарлыг турган дээр, хем кыдыы черге. Кончуг ынак ам ол улустуң чугаалап турары-биле алырга, кончуг инек дег даштар. Ол даштарже база анаа-ынчаар чеде бергеш, кижи ышкаш ындыг көдүре бербес. Ол көдүрерде база ол албан-биле изиргенип, белеткенип алгаш, Тон уштуп каапкаш, содагланып алгаш, дашты көдүрер бертинде база шуут кижи-биле хүрежир дээн-биле дөмей. Арзылаң күдерек мынча девип-девип келгештиң, оон соонда ол дашты баргаш, чаңгыс көдүргеш, алгыра хаапкаш, ол инек дег дашты мынчаар ажыр октап турган, ам ийин белеткел ол дийин. Ол кезек черлер бо дээш. Ам бо улуг Хайыраканның база эдээнде мындыг черге чурттап чораан кижи болган. Тес-Хем кожууннуң болгаш эрги бурун Тываның база төвү Самагалдайда база чедип келдивис. Самагалдай дээрге ам баштайгы улуг амбын нояннарның, ук салгаан амбын нояннарның база чурту, бо кезек черлерге ынчаар чурттап чораан дээр. База ол ышкаш хөй-ле эртемденнерниң, оон соонда чугаалаар болза, бирги, бирги, бирги деп кончуг мындыг кижилерниң чурту-дур. Бирги ужудукчу Чооду Кидиспей, бирги полярчы, бирги чурукчу дээш, оон-даа хөй бирги, бирги деп кижилер эңдерик. Ынчангаш бо эртемденнер шуут кара эңдерик болуп турар. Чүл дээрге бо кезек Самагалдайга болза кончуг улуг дуганнар, улуг хүрээлер турган болгаш, ол хүрээлерге улуг номнарны номчуп турган өөредиглер болуп турган болгаш, ынчангаш бо чер, тус черниң кижилери болза кончуг ындыг эртемге сундулуг, эртемденнер суг хөй болгаш, мындыг ирги деп, ам ынчаар мээң бодап турар бодалым мындыг. Ам Чооду Кидиспей суг дээрге ам бирги ужудукчу, Саян артындан болза бирги самолёттарны болза бээр Тываның девискээринче ужудуп кээп турган бир дугаар кончуг ужудукчувус турган. Ам ооң ады-биле Кызылдың улуг аэропортунуң адын адаар деп мындыг айтырыглар чоруп турар дээр. Мен ол чүвени 100 хуу деткип тур мен. Дарга-бошка көрүп турар чүве болза, бир дугаар ужудукчунуң ады-биле Кызылдың улуг аэропортун адаары чугула. Самагалдай суму болза мээң артымда көстүп тур. А бо кезек бо дөң кыры, оон ам бо чоннуң чугаалаары болза, бо заправка чоогу дээн хевирлиг. Ам бо амгы үеде бо турар черлер, бо кезек черге болза Самагалдайның улуг хүрээлери, улуг хүрээзи, дуганнары маңаа турган деп тур. Бо кезек черлерге. Ооң соонда ам хайлыг репрессия үези кээрге, ам бо кезек черлерни хүрээ турбаан-даа ышкаш, дескилештир бузуп каапкан. Мындыг кончуг чараш чүүлүвүстү ынчаар үредип алган мындыг бис. Ам бо черлерге улустуң чугаалап турары-биле алырга, бо кезек черлерге хүрээниң соонда безин амгы-даа үеде чамдык-чамдыкта шаң-кеңгирге дыңналы бээр деп турар мында. Көөр улус көөрге, ам бо черлерниң дөмей-ле бо кезек черниң, турган чериниң оду хып турар деп, бо мынчаар улуг кижилер мынчаар чугаалап турар. Самагалдайның болза улуг хүрээзи, эрги Тывага база туттунган кончуг улуг хүрээлерниң бирээзи, 1773 чылда, 700 чылда-ла туттунган, көрүп силер, 773 чылда туттунгаш, ам бо мээң артымда чурукта болза Сергей Ланзы деп кончуг ындыг төөгүлүг чурукчувустуң болза чоокта чаа болза хоорайга база улуг концерт шуулганы-даа болуп турду. Сергей Ланзы чурукчувустуң, ооң болза чураан база эң-не бир ховар чуруктарының бирээзи бо. Самагалдайның бир дугаар школазының болза бо музей кабинединде, өрээлинде болза мында астынган турар. Бо мында болза канчалдыр чураан дээрге, Сергей Ланзы чурукчувус бичиизинде-ле бо хүрээлерни көрүп өскен, авазы болза бо хүрээлерге баштанчы кылдыр ажылдап чораан болгаш, ону допчузу-биле көрүп, ойнап өскен кижи болгаш, ол хүрээлерни бузуп каапкан турар үеде, ону болза бодунуң сактыышкыны канчаар көрүп турганы-биле шак мынчаар сактып чораан болуп турар бо чуруктарны. Ам оон аңгыда болза ам бо кылып, бичииледир кылган македи мында болуп турар, бо мында ам шак мындыг хевирлиг. Ол хүрээни бускан черден тыпкан кезек мындыг экспонаттар бар бо музей өрээлде. Ылап-ла ол хүрээге ажыглаттынып чораан бо коңгалар, соңгулуур, оон бо дем чула кыссыыр савалар дээш, айдыс-даа кыссыыр савалар, оон соонда бо чүвени кончуг сонуургап тур мен. Ам салаа-ла айтпас чүве дээн. Ол хүрээниң артып калган, ол хүрээге-ле ажыглаттынып чораан судурнуң кезек чамдыы мында артып калган ам. Кончуг база ындыг төөгүлүг чүүлдер, ийе-ле, орустаарга болза реликвия дээр ону. Мындыг база төөгүлүг улуг хүрээ Самагалдайга турган болуп турар. Тес-Хем кожуунга келгеш, эки турачы, Совет Эвилелиниң маадыры Хомушку Намгаевич Чүргүй-оолдуң чурттап чораан чери Бертег сумузунга келбеске хоржок. Ооң адын мөңгежиткен музейни сонуургап таныштывыс. Билир болгай бис, бистиң маадырывыс танкист чораан. Мында дыка солун документилерниң холбалары бар. Чижээ, карточка, көрүңер даан. Хомушку Чүргүй-оол Намгай дээштиң. Судимость: не судился, имущественное положение: военнослужащий дээн чижектиг шупту информациязын бижип каан. Оон бир эң-не солун, эң-не үнелиг бир документивис — наградной лист. Адыр, адыр, адыр. Ийе. Белой армии не служил деп чүве болза-дыр шей. Ынчан ам кызыл-даа чер турган. Царской армии не служил дээш, ону албан. Ийе. Оон улаштыр. Оон эң солун чүүл бо наградной лист. Бо наградной листти көрээлиңер че, билир болгай бис, Хомушку Намгай Чүргүй-оол 25-ки танкы полгунга шериглеп чораан. Ынчангаштың көрүңер даан, командир 25-го танкового полка подполковник Соколов мында тайылбырлап каан. Чүү дээш ол сылдысты, кызыл сылдысты алганын. Мында шуптузун чүү канчалганын, Хомушку Чүргүй-оол, көрүңер даан, бижип каанын бирээзинге. Чүргүй-эл кылдыр бериптен бе? Ый, о эвес, ё кылдыр бижип турган. А мында шуут номчуур болза дыка солун. Канчалганын, каш гитлерчилерни танкызы-биле бастырган, каш миномёт, шуптузун бижип каан. Совет Эвилелиниң маадыры деп бедик атты алганының дугайында бижиктиң хоолгазын улгаттыр көргүскен бис. База ол ышкаш маадырның хөрек сыңмас хөй шаңналдарының аразында дөрт эң үнелиг шаңналдары бар болуп турар. Ол дөрт шаңналдары бо: Алдар орденниң бирги степени дээр бе, бирги чадазы болгаш орден Отечественной войны первой степени, Золотая звезда, орден Ленина. Мээң чанымда турар болза, ооң дорт уйнуу, салгалы Олимпиан Иванович Чүргүй-оол. Ам ындыг төөгү черле ындыг, өгбеңер ындыг маадыр кижи болганда, ам ооң төөгүзүн база черле медээк сонуургап чоруур силер боттарыңар, ажы-төл база черле. Ийе, ам сонуургап, мен база бо чоокку үеде билип эгелээн. Бо бистиң кырган-ачам 100 харлаанда, бо Нели Көгеловна Домбаанай 100 харлаанда, бо «Потомки героя» деп мындыг ном үндүрген. Мында болза ам шуптузу ол потомок, ажы-төлү, салгалы, ажы-төлү, салгалдарын шуптузун бижип каан. Ынчап кээрде бо кижи билбес, о, мындыг кижи бар-дыр аа, мындыг кижи бар-дыр, мындыг дээштиң база кижи ынчан билип каар болган. Ийе, мындыг төрелдер, мындыг төрелдер бар-дыр деп. Бар-дыр деп ынчан билип каар болган. Дем улустан айтырып дыңнап, кижилерден айтырып турарымга, ам ол дайын дээрге-ле ам ындыг база дыка коргунчуг чүве, ана кижи амытанның ана бо төөгүзүнде дайын дээрге-ле хан-чинниг коргунчуг ындыг, ынчангаш ол бо маадырывыс Намгаевич дайын дугайын көңгүс хөөрексевес, чугаалаксавас турган дээр-даа. Ынча дээр, ындыг дээр. Ам оон соонда чүгле ханы ам арга чок, ынчаан айтырарга ханы бичии ынчап чугаалап каар. Ам ындыг-ла ыйнаан, ам ындыг кончуг өлүм-чидимни, хан-чинни көргеш, ам ону чеже-даа маадыр аттыг болза, ам ону ынчап чугаалап турар эвес, ындыг багай чүүл шээй, дайын дээрге болза. Ынчангаш ам 105 чыл ам саадавас чий база. Ийе, 105 чылында база ам бо Потомки Чүргүй-оол деп турар ам ындыг номун база үндүрер бис ам каш. Ам каш кижи кажап бяан эмес дээштен. Ийе. Ындыг-дыр, ынчангаш ам маадырывыстың болза ам чевээ мында болуп турарында база көжээ тураскаалды салып, ынчан кылган, сактып, хүндүлеп, ынчап чоруур болуп турар ийин але. Тыва күрүнениң төөгүзүнде база бир онзагай болуушкуннар дээр бе ону, ындыг черлерниң бирээзи Калдак-Хамар арты болуп турар. Ону база ам-даа бижээни-биле эки тура-биле 1938 чылдан тура 1941 чылга чедир бүдүн тос кожуундан аныяктар чыылгаш болза, хол-биле казып ажырган болуп турар. Ынчан доо ол Чуурмак талазындан тура улуг дем Калдак-Хамар артының шуут кырынче казып үндүрген. Ам 38 чылдан тура дээрге 38, 39, 40, 41, 4 чыл ишти. Бо орук тудуунга болза ам ылап-ла бүдүн Тыва Арат Республиканың болза бүдүн кожууннарындан хөй-ле аныяктар кээп, 4 чыл иштинде болза ам сактыышкыннарындан алырга, дүн-хүн чок, ам кежээ шуут орайга дээр ажылдап тургаш, бо кускун-хаай-биле черни кагарга, ол кускун-хаай черге дегеш, дашка дегеш, оду кызаңнап турар дээрге, ам че орайтадыр, караңгыладыр, шуут ажылдап турган болуп турар ийин. Ажылдааш, улаштыр ам ол аныявыстың кежээ орай каяа туур дээр силер, ойтулааш-даа ойнаар база турган дээр. Колдуу-ла шупту аныяктар турган болгаш, ынчап ойтулааш-даа ойнап тура хонар. Оон соонда эртен даң бажында база, сыр кара даң бажында ажыл эгелээр, улаштыр ажылдап хүнзээр, та кажан удуп, та канчап турган чүве. Оон соонда түңнелинде ол-бо кожууннардан келген улустар маа чурттап артып калган, өгленип тудуп, ынчаар душтук болу бергеш, чурттап артып калган улустар бо кожуунда база эңдерик. Бо кожуундан мынаар кожууннарже ол тудуг төнерге, орук тудуу төнерге мынаар чурттап чоруй барган улус база эңдерик. Ам 4 чыл ишти чүү боор, ам таныжып, аразында душтук болуп-даа турганнары бар. Ооң соонда ам ол тудугга чүү турбаан дээр, ыглажып-сыктажып-даа турган. Ооң соонда тудуг төнген, орук тудуу төнген, Калдак-Хамар оруу төнген, ол ажыл төнген дээрге, ынчан база ыглажып турган дээр. Ам 4 чыл иште бот-боттарынга өөренип, сактып чүвелей берген. Ам катап чарлып чоруур, ол-бо кожууннарже ынчан ам машина-техника хөй турган эвес. Ам чораан соонда оон катап дужуп кээри база дыка берге. Ынчан база хаан аныяктар ол адыр эштеримден ынчап ыглажып чарлып турган дээр. Ам бо кезек чыдар болза база эң-не солун экспонаттарның бирээзи бо-ла Калдак-Хамар артының бо улуг оруун кылып казып турар үеде ооң артып калган экспонаттар болуп турар. Мону болза ам ол кезек черде Калдак-Хамар чоогунда чурттап чоруур малчыннар болгаш ол малчыннарның ажы-төлү дыштанылганың үезинде кадарчылап чорааш тыпкан мындыг артып калган артынчылары болуп турар, улуг орук үезиниң чүүлдери. Ам эрги оруу доо ол ыяш чанындан бадыгалын көрүп тур ол. Ам чаа оруу бо хем иштип-ле келген. Ам бодавыжа, мээң бодап турарым-биле алырга, хем иштип-ле ынчан ам чаан орук кылып чоктаары база берге турган хевирлиг. Шупту ыяш-дашты база хол-биле хирээлеп кезер турган. Көвүрүглер, ол хем база ам чаан баткан болгаш, көвүрүглерге хөй көвүрүг база кылдыр турган хевирлиг ынчаш. Ана ак черлеп, даг кыры-биле ынчаан казып эртип кээп турган, көргер даан. О, ынаар-ла чой бо. Оон Шуурмак чанче дүжүп бада бээр, ам бо чаа оруум чаан чоруп кааш-ла. Ооң соонда бир база ханам кандыг-даа үүледе эки-даа, багай-даа талазы турар. Баштай чаа кылыпкаш, ооң соонда ам шаандакы ол үениң машиналарының ам ындыг тормоз-таармазы база арай-ла шоолуг эвес турган хевирлиг. Оон кылып үндүре бергеш, ол машинаны катап бадырарда, кезек кижилер ам орукту төндүр кылып алган бис дээш ам өөрээш, ооң соонда ол машинага олурупкаш, баткаш, тормоз тутпайн баткаш, ол кончуг кадырлар, кадыр кылып алган оруундан баткаш база ам чаан өлүп-чидип, хорап турганнар-даа бар дээр. Ам чугаалавас эвес, дөмей төөгүге турган ышкажыл. Ам ооң соонда бадарда, ам улуг, кончуг улуг ыяштар машина артынга кожуп алгаш, ам тормозтап чораан хевирлиг ол ыяштар-биле улуг чудуктар сөөртүп алгаш-даа бадып турган дээр. Мындыг болза, Тываның база төөгүнүң бир солун арыннары калдак-хамар-биле хамаарышкан ындыг болуп турар. Эзли-Хемниң кожуунунче чууп, дески чаагай орук болза шуут, девип турар борамымга шуут, теннегешке четкен болза шуут, девип турар борамымга шуут, теннегешке четкен болза шуут-даа. Онза төөгүлүг Тес-Хем кожуунну болза болдунары-биле тырттырдывыс. Ам чамдык черлеринче барып шыдавайн бардывыс. Оо-Шынаа, Үй-Шынаа дээн хевирлиг өске сумуларже. Ам ынчалза-даа ол дээрге база ооң соонда база бир кээр чылдагаан бооп чадавас. Ынчангаш ам дараазында бир Тывавыстың эң-не бир чараш кожууннарының бирээзинге ужурашкыже, байырлыг, менди-чаагай.